Fia lava te whātāl whātunu tātua tino o leise fwoi whao poponga o tala i meo lo te tūpusi o tātua tino i Samoa usi mai le whaafonga. Wa visoson mai le malo au sa tali e tawala mai lana yuni le kapi e le kapi Samoa e le manu sina taito fitu le fua ina leo se le ni e valu se la wafe ta la tupe au se talia tusa le maletasi tesi ma le 4 miliona tala Samoa. O le visoswani au se talia le atina ina leo le kapi o na pol kalame ese e una ia ai ta leni ma mea lofalo yalo ma whanau le atunu e le ngata utu tonu a onga e whapena fo e kalapu ai tu ma lopo a lalawhanga te tasi o se tasi vai ngo le visoswani e visoswani le ta penanga le au teito fito le manusina e le ta amilesanga le HSBC e le na o le tasi le mata opu le ua moli ai e le company va le atunu le Samoa Airways le tamaya mau hunt pe ona ta o le ofisa sile le company va le fa wota wa fatu tielu e le ngato se pusa maliu le na ta o le tamaya mau e fa pena fata wines e ainga i Amerika Samoa au maya i polu sana na mai e tonu lu toni fala au fasaina ai e foi maisi tua inga na ia fai e faasanga le pulenga le company va le watu ina tuaile tangi i le pharmacy nonga peita ina toi fai e le ta mase fasa le longa le vaiaso lava le nei mai e te e nai na te le fai ni tua inga e faasanga i le company va ua na o ni masa longa na fai lo foi se sui le company va o lo ua su e leo le amata opo e iei le avanoa e sol fuai te tongi o whaamsinonga i le mata opu le vao le fia onga o whenga ma le au waa e peo na tu ina tu le whaamisino sili sa tiu si mativa perese i ia fia onga e lua pe a fai e mawhai no la whaatala no pea maswala o puli le mata opu o le vai so lein toi wala au le mata opu le whaamsinonga o le tangia le au waa le leusta ia le fia onga o whenga tu ungan tu ina mai e le whaamsinonga e tau fia ia na ngā luenga i o lo whaatino pea i ele i o lo fia i fi nonga i utai le au waa o lo fi nawe pea le fio anga o whenga o ele i e patino i a i la tau o lo whaamawina i whaai unga o whaamisinonga o whanua maswafa o mai au na fia peitai e onga le sila le whaamisinonga le leusta i le fio anga o whenga o tu unga na tu ina tu iai ai maise o le tausia le o le file mu i le vao a fio anga i lua. Pei tai lo sila fo le whaamisinonga i se tasio i tū le lei o le tūsi whaato ese le fio anga o whenga wa sasi le whaai unga i alato ngā i inga na toe whaatino i tua mai o le polo inga. O te tongi le whaamisinonga i te tauan tongi ina le fio anga o whenga le lua hawhetala anga i le restalo le whaamisinonga e te tonu le o le se furma le whaaso ma e au na lawi na ile polo inga le whaamisinonga, a toai Malaysi a wheta la e tutongi a whenga, i lo lato leo sta ia leo tu unga na tu inatu iai. Lima se lauta lao le tālu sanga, e whaase e se ai le whaamisino sili mai le tanga fio le mata opu, Malaysi a whe lima se lauta la, e tutongi atu e le fio anga o whenga, a nga i le tu na tālu sanga le fio anga o leo waa. O leisi lima se lauta la, e te tauan te tongi le tu tālo sanga, e a fua mai le lato tālo sanga e te tauan a waiatu leisi tu le lato mata opo. E ui ona sa whaale au ngā le vaenga o le tālo sanga, mai o le whaai unga foi o le mata opo, e leo matua manino ai po ai tonu la e ana ia ele, o lo whaamawina ai ele lua iwa ma le tolu se fulu. Lea o lo tau fi ese i tu e lua. E na whaalia le whaamisino sili, o se mata opo e le tāpunia, o lo whaawau o na sila pe ia i le whaamisinonga. Wa whaamaunia mai e pute sili le ofiso le vai tau o le atunu i mulinu, e leo iesi tūlanga e o na whaapopole i nai Samoa i se wha, e ala i winga lolo wao le tau o lo o vai e le teiminei, ai tau ina i au tangia lapta inga o lo tu ina mai mo le saonga le mua tangata lutele. O ia lapta inga o lo whaamalo CIT mua mamafa o fautua ngau lo longa lapta inga o savili malo losi whapea foi lapta inga mo o ngā sami o le atunu
o fautuanga o lolonga I no fuanga tumta fanga, whapena fo I fautuanga o ngalu whawhati maua lunga, o le pepa o whamtananga mai le ofisara wa ai tau, o longa ai atu wa ile whaatupula I o whetau ia ingo sa vili mati munga o le Pasifika I saute, o lo ta oto pe I lunga o le atu no, ma o tūlanga ma wa ainga ia, o lo au mai ai ti munga ma mawhawha pe wile ma whai te tili, mai o lo whao popo ele au mai le o wau ma sa vili ma lolosi, o le lai to e lau mai mātui si sifo, mai whaatau tau I nisi o taimi, mai si tia le maulungo ngalu mau mai siri atu I le whaatesi ma le 5 mita I o ngā sami o le atu no. Mai o lapta ia o ngā uma I tā punia I le so, ai o loo fautuaina li mawhaia o ngā maire ofisa o a onga, ina ia ngai ane pēi ofisa mawhale a onga, e mātai tuina alo mawhanau e leu tangia whaasilsilanga, ma toe siaki ia meto tino mawhale a onga, ina ia mawhai o na saonga le mu uma, au yeile neiva ia soiwi ngā lolo o le tau. O tala fowia mai sa moa, anga le leile toe fua whanga le a whenga iei masio tātua tunu, wha soifua ia.